Jalan-jalan ke pantai, kita ketemu dengan peserta Squid Game, guys. Nah, jadi kita itu sebenarnya mau ke kota, guys. Tapi kita itu mau ke pantainya. Perjalanannya lumayan jauh, guys, selama 5 jam. Jauh banget. Nah, ini kita udah sampai nih. Tapi kita harus jalan lagi, guys, kurang lebih 300 meter. Panas banget. Nah, ini langsung aja kita masuk ke pantainya. Wah, ngelihatnya dari atas bagus banget, guys. Bocil-bocil aja langsung terpesona tuh. Nah, pas sampai bawah kita ketemu dengan peserta Squid Game. Tuh, guys, lihat deh